Тыбылты Алыксандры номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ауагъдӕуӕд журнал «Русское слово» в Южной Осетии ӕртынӕм юбилейон номыры презентаци. Журналы аразӕг у Хуссар Ирыстоны уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджыты ассоциаци. Журналы сӕйраг редактор Тедеты Залинӕ ӕгас цу загъта уазджытӕн. Уый ма банысан кодта, ацы журналыл кӕй сыххӕст 12 азы. Журнал посвящен русскому языку и создает картину жизни русского языка в Южной Осетии. Журнал «Отражение государственной политики нашей страны в области русского языка как государственного языка республики. Презентацийы кадджындӕр уазджыты хсӕн уыдысты уырыссаг ӕвзаджы хайады ахуыргӕнджытӕ, апрелы уӕнгтӕ, университеты студенттӕ, фидӕны филологтӕ, скъоладзаутӕ, журналы эссейы конкурсы уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ. Ацы журналӕн рацыд ӕртӕ номыры. Ног номыры авторты хсӕн сты Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы зынгонд адӕймӕгтӕ. Апрелы кадджын уӕнг Тедеты Вадим йӕ ныхас райдыдта бузныджы ныхӕстӕй журналы редакцийӕн. Я бы хотел прежде всего еще раз высказать слова благодарности в адрес самой Зарани Константиновны, в адрес всех русистов и Юго-Осетинского государственного университета, и Республики Южная Осетия за ту большую работу, которую вы проводите. Юбилейон номыры рацыды фӕдыл журналы кусджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы минӕварады уынаффӕгӕнӕг Игорь Терзиан. С выходом юбилейного журнала 30 номера это говорит о чем? Что в тот период, когда основная масса отдыхала, была на каникулах, Апрел работал и готовил журнал. За этот короткий период сколько много событий произошло еще. И все это отражено в этом журнале. Россотрудничествойы минӕварады къухдарӕггӕнӕг Сергей Комиссаров банысан кодта профориентацион куыст кӕнын кӕй хъӕуы скъолаты дӕр. Дети, приходя к своей будущей профессии, это не их внутренний интерес, как правило, да, а, как правило, это интерес, который прививается педагогом. И, конечно же, педагоги, которые мотивированы, которые горят своим предметом, они зажигают, зажигают рядом детей и помогают им с выбором будущей профессии. Журнал «Русское слово» в Южной Осетии арӕзт ӕрцыд 2013 азы. Рауагъдад у Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны Кады грамотӕйы лауреат. Журналы тираж у 200 экземпляры. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон».